बताओ। बताओ, क्या बताओ? Hichu thuin, hichu no, chu no ri de thegorok. Thegorok. तमीज से बात करो, ठीक है? समझ गया ना? जब तुम्हें बोल दिया, फोटो के लिए मना किया, नहीं किया ना, स्टैंड। ठीक है? पहली बात तो बता, आप बोलिए, आप क्या बोल रहे थे? स्टैंड बंद कर लो। हाँ, क्यों? नहीं, बताइए। क्या बताऊं? अब क्या है? हाँ, तो बता तो रहा हूँ, बंद आपने दिक्कत क्या है यार? इसके लिए परमिशन होता है यार, दिक्कत बताओ क्या है? परमिशन, कौन सी परमिशन? हम लोग कैमरा यूज नहीं कर, हम लोग फोन यूज कर रहे हैं। फोन ही यूज करना है, इसके लिए परमिशन होता है, ठीक है? ये जो gimbal, reflector, tripod, monopod, कोई भी कुछ नहीं बोल रहा है, आप क्यों अकेले बोल रहे हो? बिल्कुल अकेले ही बोल रहा हूँ, और कौन आएगा? हमारा है तो और कौन बोलेगा? और भी आया है, पुलिस लोग भी आया है। बताओ। बताओ। बताइए, बताइए। बताइए, क्या बताओगे? बताइए। बदतमीज। लड़कियों से बात करना नहीं आते है आपको? लड़कियों से बात करना आता है। खूब तो उंगली दिखा के क्यों बात करते हो? अरे, इधर बात कर रहा है या इधर कर रहा है? बताओ। बताओ, क्या बताओगे? मैंने तो समझ गया ना? Hichu thuin, hichu no, chu no ri de thegorok. Thegorok. जी, बात कर रहा हूँ, बात करो। तमीज से बात करो, ठीक है? समझ गया ना? जब तुम्हें बोल दिया, फोटो के लिए मना किया, नहीं किया ना, stand. Tiprasa bubagra bo, bo kono borokno support khlaiya, sudu korok se kwbangma sai tongo. Tiprasa bubagra bo, bo kono borokno support khlaiya. Takhuk tei bukhuk chwng norok o video kainwi nukmani pore norok tamo buji da mankha kisa o video nukmani pore? Norok buji mankha na kaisa phasing hwnkhe chini Tiprasa rok chini Tripura ni ha bubagra chini bubagra no se sak nangya khuk nangya kok hamya bai khe se kutuk horo kubun haste o tongtwtwi. Omo wngkha chini Tiprasa rokni tongmung. Kubun haste o tongtwtwi nijini ha bubagra no se khuk nangya kok hamya kai sahormani. Are nwng kubun haste o tongtwtwi nwng sabono kulhor nini sinimung tamo amo se nwng naigra di. Tai yang tei kaisa video o nadi omo video ni mangpili tamo. Omono kubui chini borok rok chwng kubun haste o thangkha kai tabuk phano chini North East ni borok rokno chini borok rokno aroni kubun haste ni borok rok bo nojor bai naisik tamo mung bai chwngno ring. O video ni mangpili o no amo srai srai khe kasa phaima rok nugo. Norok nugwi mankha na o video o. Delhi ni kaisa Lodi Bagh hwnwi chini chakma takhuk mwnaisong video kaisa khaina thangmani. Borokno aro video ta khadi, video bondo khadi hinwi aroni khoroksa security guard se borokno belai hamya bebohar khaikha. Norok nugwi mankha na srai srai o video ni mangpili o, o security guard ni bebohar bubutwi, bubutwi bebohar bini chini o borok rokno nukman bagwi bwtwi hai bebohar khaikha. Park bisingo video khaima bai se khoroksa security guard se mwtwi hai khe bebohar hamya bebohar khaikha. Yang nini chini Tripura o hwnkhe borok rok je jaga camera allowed kwrwi aro phano se camera twlangwi video khaiwi twlangwi thango.